Alhamdulillah, aden ka babini deh, Mak. Aden lah punyo calon. Ah? Babini? Iyo, aden lah taragak lo punyo minantu mah. Tapi, Mak, calon den ko lah punyo anak ciek, Mak. Ah? Den ndak katuju doh. Pokok den ndak katuju doh. Emang baa tu, Mak? Aden lah ado calon untuak ang, pokoknyo aden lah ado calon untuak ang. Lah, titik. Pasti rancak jo gadih. Iyo kan, Mak? Indak, lah punyo anak duo. Hah? Itu labiah parah lah tu, Mak. Eh, nasib, nasib. Abang. Iya, Adek. Aku mau ngomong serius nih, Bang. Mau ngomong apa tuh, Dek? Adek suka nih sama Abang. Mau nggak Bang jadi pacar Adek? Nope. Gimana ya? Ya mau dong, Dek. Siapa sih yang berani nolak adik secantik ini? Tapi bohong. Hah? Hey bro, yo bro, main yuk. Enggak ah, saku-sakumu sebesar kayak gajah. Hah? Kampret. Eh, kuik pindik. Eh, biji kapas. Oh, ni rajin lah si sore ko, lah ngumpul-ngumpul saruk ko. Yo rajin bana ni, ni. Oi, nampak dang ko? Wah, cowok, cowok lah. Cowok, cowok ganteng, cowok. Woi, badok langsung, woi. Ah, jaleh dang ko, anak ni takuik. Tu mako bukak topeng ang. Kuik nak nampak dang ko. Alah, ko muko asli ko ni, ndak topeng tu ko ni. Muko asli ni, ko muko asli ah, ndak pakai topeng ke den tu ah, muko asli ni ah, ilah parah. Hah? Nampak dang, woi. Nampak dang, woi.